Ah, hant a mignonnet penaos e troar be gagneur Rio. Salut d'artout mignonnet a du gamer ma du de d'abaden? Ne oui. Tangi lardin goudrez hor an diffor, etre livaden begret grenamzer, agenal begret en driwer vet kanvet. Ja, me gavdin, livaden deus ar grenamzer, a zo kalz kossor evit unan deus an driwer vet kanvet ezeo. Ja, an a da war, me gavdin voret beo un tam resisor wid respond ar goulen bekasedem gant fanchik. L'enom assemblé just a war. A hanta, petra he an en livouriez. Ah, an en livouriez avez gret gant historiourien an ars deus a livouriez européen, na ya deus ar grenamzer betek pen kenta an nantek vet kanvet a degouezou da ramad rag a vis skoaz meus berc'hoant mont d'ober un tamm trop a mirdi an ars o kaer e raouzan. Matre dreist hag e novo kavet ouspen ze un dastumad dispar hag e c'heli diski ur bentreo. En gwirionne neke krog, istor al livouriez grenamzer. Non, evel just ragistor e oa kroget an trao gant a livadurioù war roch. A meur a l'er zo bet dizoloet. Mougeu lasko, chauvet, hag an igossan, mougeu El Castillo e Brospain. A zaout a 20.000 bla arog bremman. Diskouez a rean na bep seurt loenet a dornioù tud, ie. Impliget vige pigmentou naturel e wel ocre, glo perroaz dou ar pri, tolet ouz ar ror gant ar biziet, petamant c'houezet gant ur gorzen benaket. Goudeze, roud e beken en Europa da viana eus livouriez beteg en amzer e broc'hez hag en impaleriez roman. Livanre a c'hestionnet kalzig al listri pri poaz hag a dolennet toliouker an arrozet vogenel. Freskennou a rein die, met neus ket choume kalz roudou an ero. Contrôle da re a romanet evel a re a zo bet dijoloet e Pompei per c'hoaz se Herculanam. A goude diskar an impaleriez roman e pewachan c'houezeg a triugen oa deut ar grenamzer. An chanchet doare al livouriez. Liamet striz e oa neuhe ouz a religion kristen. En em laka da reas ar vener en abatiou da skeudenn naoui ar skridou sakr an en liverez oa anvet an arse. E reter ar bet kristen en impaleriez bizans ve roet lans da arz an ikonennou. Gantudennou gwelet a dal, a lies, war fonsou a laouret. Anen ne veke klasket toleni ar gwirvoutken, me kentor digas ur seurt speredeles. Levezon braz en deus bet an ars bizantat var an ars kristen e pad meur a gantvet. E ketse e kornak Europa e oa gounezet an ilizou gant freskennou a gwer livet. Kontant a reogn rannou ar Bibl a bue ar zen. Evit tud ar barez a ne waron kelen. E fin ar grenamzer e teu a c'hoant d'an arzourien da dostad d'ar gwirvout hag a bouezeo a religionataou me pelad a tam an doare da liva eus ar pez a vez e griad a raok a sedahe ar pez e monovon da velet justu e mirdi an arzoukaer e raouzon. Oh, sedahe, goude terblavez labour a la skorf e chugadin kodi ma c'hoari. Dispar, pegemen eo pegiet neuze. Pegiet? E France evit beza embannet e oret gronz da c'hoari vidéo kaoudeur. Pegit. Gant an niveren vihan trokein. Ok, met penons e rivin kaoudanei. Red eo dit respoun da c'houlennaouek piskenan a kasanei da eul ur gopien eus da c'hoari dan naouzadur pegi. A neuze, gortos. Gwiriet vo ganto tout da responchou unan hag unan. Chatibet, eze ma c'hoari, tun dut a hel c'hoari. Maout ket ganti, ar pegi neo ket an noten a ziester. Ur gemen neo kentor. Giz ur film dizaliet da rezo dindan daouzek vloaz. Ma neus nemet feulster mod kartoun ba da c'hoari et tapo ur pegi daouzek. Met mazeo realour pe mavez gwalgas et tud e vo pegi c'hoezek. Adar gwasa, ma c'helez lacha tud diabek petamant ma zeus senenou gwadek et tapo. Peggy 18. Un valeo ouz ar pictogrammo vez lakeat var ar bouestou. Sex, spoon, feulster, gerioù gros, c'hoarioù chans, drom, drogzifor, prenou em franmet. Youhou, ganin e main tout. Aya, ba neuze pegi triwer teus tapet. Abaoe daouvilugen en deun, a c'hoarioù casino la gac'hanout justu a rumadze. Setu, vo ket prenet gant den e bet? Deo
avad. Et France est alvez ar peggy da gelaoui, a neoket da zifen. Roante les unanet avad et rank a c'hoari erien prouille oad d'ar poen paia. I am telling you, I am 30 years old. I made this game. Oh, pas là non ket dominovat. Ma, krigiran vas roia de mirdi an arzo kaera raouzon gant ar gentidi. Livourien deus ar prantat lesanvet rak as giniveles. Ur mare mudur un etre ar grenamzer a gant as giniveles. Met ar pez a velan amo zo iskis an ol ar zorien a zo amman a zo italian ed aneho. Drezigwez eo ze a zenar? Neket rezigwe rag en Italia oa ganet a rag as giniveles arzel. Adreistol e Firenze bewarzekvet kanvet. Pinvidig mor oa ker Firenze drebers a c'henwers a ganti e bank. Ar pez a roastro da achantaoui an arzorien. Un deus an arzorien gentan o treusfermi a livouriez he Giotto. An I kentan o pela de stil ar grenamzer. Grenamzer a livouriez oa leun a arwezioù. Oa ket realour ar mentou, plad a difrom a war oa an tudennou. E fresken nou Giotto e teu an tudennou da vean gwir hinvelor. Diskwel reogn fromou a livedin gant volum. Ninke ken plad evel a rok. Gant an nevezadennou se eve kontet Giotto da vean un deus diarogerien an asgini velez. Rak digoret en doa an ent, dan ar zorien veur a oa deut war eler. Met a c'hortos, jomom e penkentan ar bemzekvet kanvet a dit e bremañ tangi. A setuurman a livaden an vet merzerinti san Blaise be livet gant Mariotto Dinardo war dro ar blabez mil pevachan a d'ar poenze ne oad ket deud mez eus ar grenamzer pen da ben. Setu an ol sujedou a oa religiel hag a livadennou a ze da ginkla an ilizou evit kentelia ar fidelet dizesk. Amman evel san Blaise hag an rae a vez sur blamour d'ar vogen a lavar e oa bet bourreviet gant kribou. A mazenit a dostor evel an daou voureo, krabis ed tamm, kred a praz e oa begret gant fidelet hag a oa be feuket e biche begret drouk d'ur zand. Hag a livaden a sorze a vez anvet a livaden a tempera. Me petat dalvez an rae a zenor. An tempera zo un doar e livaj ispicial gret gant melen u. Gwechal goz e vije fardet o livaj gant a livourien o hun. Implijou drein poultrennou livek, ar pigmentou tenet deus elfennou naturel, da la rede mein douar pechoaz plant. Da gentan, vo kemesket ar pigment gant dour. A deus ar c'hementad a zour e vo fetister a livaj. Goudeze vo ouspenet neuze ar melenu, un danve e reuze hag a dalve da lakad ar grenennou pigment da began mad an eilre ouz ar real. Adrestol da stag an mad ouz ar skor, pa vefe kwat petamant lien. Implije de be kalz an tempera betek fin ar grenamzer. Taoulennou brudet kenan zo be zevenet ewel ganedigez Venus gant Botticelli, livet blavezhou mil pewachan pewarugen. A goudeze, oa deud a livaj dre eoul, e plas ar melenu. A livaj dre eoul ne zerke ken buan hag an tempera. Dreze e c'hele a livourien kemer o amzer a tranquillik livan tranquil. Hag ouspendaze gant an eoul eve kalz ket du sor a livioù eget gant an tempera. Goude a rag as ginivelez e oa an as ginivelez evel just. C'hwezek vet kanvet revelzi a liva oa be boulchet en Italia a oa krog den emleda en Europa a bez. Hag a livour Martin van Emskerk a oa livour Hollandat a oa unan deus an arzorien kenta o vont da veajiduze. Hag a wenet e oa be kalzik gant ar pez en da gwelet duze. Amman bar an daoulenn e veler San Lucas, San Peron a livourien hag a zo oliva ar verrez. Met ouspenn da religion e vez daoulenn e da maie ar ouiziegez hag an humanouriez a eus d'ar verrez e veler ur sferen e vi diskouez an olve de giz ma kredet ma oa d'ar poenze gant an douar e kreiz. E traoù an daoulenn e veler leorioù da ziskouez ar ouiziegez ie gant ar voulerez a oa vedijinet e mil pebachan pem a gant ar kant. Ahe bar san daoulenn en deus bet c'hoant an arzour renta enor da livouriez evel just gant San Lucas met ie da cizelerez. Hag da mar eze e oa pele d'an arzourien diouz an artizanet a tapet o doa ur statut ueller. Hag welet eus a zenor an donder pegen barek eo bet a livour da ziskouez an donder e bar ze daoulenn.
Widrei da welet an donder, fan emskerg neus implijet reolennou ar perspektiverez, hag a oabe laket en plas d'an asgini velez. Erbet gwir he gred an trao en triment, an uelder, alle dander hag an donder. Met peus ur mod rei da welet an triment se war ur c'horien blad e wel ur folen petaman ul lienen. Sed a he pal ar perspektiverez. Rei dem da welet an trao, wel ma vein merzet gant allagat erbet gwir. Lakom mor dirag an dremvro ordinalman. Evel just, seul belloc'h e zelit, seul viannoc'h e zeblant bean an trao. Met ouz pen da ze, diou rouden an ent houarn hag a zo paralelek, a rod a gredi e kejon an eil gant iben, en ur poen an man, a linen dremwell, hag a zo neuze ar poen ter. Livourien an asgini velez o doa komprenet e oa daou ober memeus mod e wit toleni ar gwirvout. Sed a he distron bremañ gant tolen van emskerk, an ol linenou paralelek a had a gengejan en ur poen nemeken. Bon muze, neket? Dans asgini velez se krog a livouriez denem zistaga da va deus ar religion a da bledi gant sujetou di sakr. Taolen edevez senennou deus ar vuez pemdes hag an ars ze a ya da gwitad an ilizou a mont da ginklak entor tiez an dud pinvidik. Sujet d'ouzo avait copié des anneilles oberen de ben evelamment tem ar vaouez yaouan courtiz et gannen den yaouan kag unan kosor. Neke diez divinut gapio e opliget d'armuia. Neke gwir? A gwele de peus, an daoulen just e kichen, rik ar memes seneneo, neus kemet an dilia da jaich. Hey, Tanguy, ya zelta pez meus kavet. Estreget fan emskerk oa didenet gant zan Lucas. Zan Lucas o tresan ar wechez, gant fan der Weiden. Gwele peus pegen brau he ar perspektiven, hag an draze zo ie. Gwechez a Hansel Rollin gant fan heik. Welesket he zeus un tammig an velder etre an diou dolen? Eia, kustu moa al livourien da gomer skouer an eilre war a real. An eke gwir a zenor, gwelet eus la Gioconda rik pedom o kogel deus an asgini velez en em gabon dirak brassa oberen ar prantadman. Meus an neke posub Tanguy. El lou vremañ a Gioconda. A he neke komer skouer di war un alhe, me kentor kopion kren a krak. Ur gopi en neo ya be savet en nantekvet kanvet. Me gaveo kaermad nemestra. Me kred a prazeo ur gopien autreet. Eia outre de kopion un oberen e wel just. Ar pezo he difenet reid a gredi he un gwir. Falserien zo neke taulennou a gopion, me drevezi reon doare un livour brudet e wit kroui oberennou a zo kontet da vean kollet. E wel han fan megeren un Hollandat deus penkentan an ugenvet kanvet. De doa ben da dwelan ar gwelan ar benigourien o liv an taoulennou fos war an o vermer. Un livour olvrudet deus ar seitekvet kanvet. E pa d'an eil brizel bet, en oa gwerzet ur vermer fos d'an naziet. Goude ar brezel e oa be harzet e oit bean gwerzet un tinzor broadel d'an enebour. Ken gwir e zeblante bean an dolen, ma rankas proui e oa fos. Sed a hemenem lakas da liv an ur vermer al, anvet Jesus dirak an doktoret, dirak testou ar wechman. A ben a fin, fan megeren, daouz dean bean ur falser na tapet ur mel brud vad, blam na c'hoari ed un drogam d'an naziet. Digouez edon mer zeitekvet kanvet bremman gant perichinet Emmaüs livet gant Rembrandt un Hollanda troas. Pezo, an daoulenman neket ar mirdiam an donara deus un eskem gant ur mirdial a gant raheo a zo braouie lakad an oberennou da veaje. Seturman he an istor hervez San Lucas an avielo. Daou berichin no vont da Emmaüs ur geriadennik nepel de Jérusalem elem gav e barz un davar na samblez gant a Christ
eb gouzout deo. A c'hist a dor ar bara, hag a greizol, mont divarvel. A setu ar momet ze resis a zo be livet gant Rembrandt a gwelet o peus amañ pegen sabatuet eo pen ar peric'hin amañ. Rembrandt a laka ar goulou da zifou pa deus a dre drem ar c'hist en ur groui un enep deiz contre-jour e galek ken me o paket trolinen ar c'hist en dirhoulou. Hag an implije deus ar goulou dirhoulou a zo bet degaset gant un arzour meur al en oa levezonet egen seurtet Caravaggio. Me piou a enez a zenor? Michelangelo Merisi, les anvet Caravaggio, awa un livour italian deus derou ar seitekvet kanvet hag en eus treusfermet don a livouriez europat. Wel egen seurtet e livet temou religiel petamant mogenel. Me choazre e batromou touez ar bob venut, dremou merkedei, pel deus dremou flour a livorien al. Brudede wit be an roet lans ie, wel neus laret tangi bozom, da implijout an enepde. En e dolennou vez klerigenet flam tudennou zo, tramajom ar peurest, deus a leuren en darvaligen. Kemese a zigas di oberennou ur blaz dramatek. Seul vu a raze ma plijede an lakat Fölster war a leuren ie. Redegoud iena be Caravaggio ur vuet turmurdus a dirolmat. Dar empredire a c'harterioù brudet fall, ar gisti a leron hag ar voesonerien. Blauez 1400 e lachazen den memeus ken marankas techout kuit evit achap deus ar justice. Tremenreas e vlavejou diwean, kwachet en arlu a tamm oa bet disonjet e oberen, ken ma oa bet ad dizoloet e penkentan an ugenvet kanvet. Emil Huerkan tregon e Roma e oa bet rouet lans de c'hiz nevez ar barok. Ar c'hiz nevez se ar o mur a blas d'ar fromou a d'ar santadou. An ar zourien o deus d'ober o berennou bremañ gant muioc'h a lusken tammig e giz pa vez fe c'hoariva. Evel la livaden a vel er amañ chaseaden an tigre gant Rubens. Rubens a oa bet awenet gant un daoulenn be livet gant Da Vinci em gant Anghiari. A livadenman a zo a livaden var gelc'h da la var o deo e tro an tudennou en dro de nahel kreiz ar pez a zigas seul lusk ar pez a zigas ur vivaden da ben ar fin. Hag a livioù implijet a zo a boezie, livioù tom a livioù yen, kichen a kichen. A poezus eo ar mod ze d'ober gant livioù disavel. Nek e gwir a zenar? Bozom mem gwelet pegen poezus e ar perspektiverez evit digas donder. A liouioù a c'hellen ober ie. Dreistol pa ve c'hoariet gant a liouioù tom hag a liouioù yen. Zelit amant da skouer. Ar melen liou tom, a zeblan bean toster der, evit a liou glaz hag a zo a liou yen. A padal, mañ war memezrenk o daou. Un toel lagadnie. A diwar ze zo moyen da groui donder en ul livaden. Zelit amant da skouer. Ar reier a zo gant liou tom amant hag a zeblan bean tost a war diom. Blamour d'an difor liou e kenver andremwel a zo livet e glas kler. Me ma jincher liou a reier gant liou glas evel se e zeblan pelad rag neus mun nemet nebeut tre difor e kenver ar fons hag a zo glas ie. Akademiez roue la liva hag ar c'hizella besavet Emil Huerkan eiz a daougen da vare lois pevarzek a zo dehit a bal da fromma a mestronia ar stumadur var an arzoù. Hag ervez e reolennou eo kalzuellor a livouriez istorel a wenet gant ar Bibl pe gant an en amzer.
Nantek vet kanvet de voe adan vet an akademiez an arz o kaer. Me hierarchizet de war sujet ou atao, et tre an arz meur hag an arz an vet bihan nor. Hag evel just eo ar sujet ou historel a veze laket varaog muioc'h an daoulen a vel an mantro kein din hag a zo un tammad re Sirius hervezon. Mais dadalek ar blavet chou milez kant triugen ne voe krog un avel a frankis da c'hweza war an arzourien. Disreier an assemblez ganit a zenor evit kojal deus tout ze assemblez. Prof! Maout kemat, feuls kenan e ar c'hoarimañ, meus ket c'hoantreid a dorfetour. Choum sioul, evit c'hoaz neus prouen solud ebet ve fet douget an dud d'an droug gant ar c'hoarioù vidéo. Ar gwasaz zo bemerzet eo un tammig bi an muoc'h a imor goude ar c'hoariadenn. Ah, golarez, goud a ouien. Diwal, arabat kemeska ar feulster evel gloaz a un den, hag an dagustet a zo un emzalc'h a enebiez. En un arnaud va, ve musuliet an dagustet ze diva c'houlennou hag an proadou. Da skouer, daoustagin e choazez kas un trous displi just da un an benag. Kemese vid la red ma on pell eus bet an torfet. Ya, met ma velfez ma c'hendero, ene sa raken met diudalt al eskram. Met abalamour da c'hoari eo, pe abalamour en deus kollet. Ur c'hogan mel droadie a c'hell digas an dentanius. Ya, met dre forz gwelet feulster, c'hoari a ra ie mahat. A neuze, PCF neus ur film, ur stirat pe ur c'helaouad en vrezel. Ouspen ma teufe an dud da vez a feulsor abalamour da c'hoarioù, ve fe begwelet ur chinchamant a vraz. A justamant, en Europa eo digresket an niver a vun trou, a baoe ur penat. Kaid se o deus tape da c'hoarioù vidéo ur brut bras puntus. Setu ya ket assemblez an daou. Padal vid a c'heleier oa bekontet oa an tener ur gamer. Tout an dud no deus ket ar memezem zal revel just. Met abegoual zo d'ar feulster. An digen vez det sokial, an dizem glevioù famil, an dranmou. Ma de, met ma kollant maski an vad, dilug a hanon. Boun, d'ar gwasa e c'helikavout mignonnet. Nag a draoù da vele de mirdi raouz an sur. A bozon meus klevet pa meneget avel ar frankis diwar-benn livourien zo. Pet a her resis. Ya gwir eo a livourien na oaet skuiz ben a fin gant reolennou an akademiez hag a livouriez officiel c'hoant ganto diskouez ar bet gwirion evel Gustave Courbet da skouer hag a oe plijet kenan oliva ar vuez pemdez. Hag e eilanteren an antek vet kanvet, oaet ar zourien zo un tampel ar c'hoaz. An impression nourien. Ar emañ blijede livan hervez ar fromou o doa dia barz o zele deus an traoù. Un doare personnel ar memestrad a livan an traoù. Evel Gauguin da skouer hag a oa aouenet kalzik gant Breiz. Eia, hag an em droa d'urze, ebe roed lans da reden ou arzel an nugenvet kanvet. En oz ouiz kubouriez, da erez per c'hoaz surrealouriez. Ya, met tout an ahe a vo danvez evit an abadenn da zon. Eia, evel just michans o boi, horbe plijet rui ie mignonnet gant an abadenn, da c'hortoz, kit da weladeni, mirdi ou ar vro, ur bern zo. Ken ar zizun eus eo? E oui, dizoladennou, ne oui. Evel just.